Ce n'était pas un simple prédateur. Ce n'était pas un requin géant. Ce n'était même pas une légende. C'était Léviathan, un monstre des mers, un tueur colossal, capable de faire passer les plus grands carnivores terrestres pour des jouets. Imaginez une créature de plus de 15 mètres de long, massive comme une baleine, mais avec des dents longues comme des épées, faite pour broyer la chair et les os, capable d'avaler des baleines entières. Aujourd'hui, nous allons ranimer le souvenir de ce titan, disparu depuis plus de 12 millions d'années. Tout commence en 2008, dans les dunes côtières du Pérou. Une équipe de chercheurs tombe sur un fossile étonnant. Un crâne immense, partiellement enfoui dans le sable. Les mâchoires sont abîmées, mais la taille et la forme sont indéniables. Des dents énormes, pointues, prêtes à trancher tout ce qui passe entre elles. Ce n'était pas une baleine ordinaire. Les scientifiques sont stupéfaits. Devant eux, un prédateur inconnu, un cauchemar fossilisé. Ils le nomment Léviathan, hommage au monstre biblique des océans. Pour éviter les confusions avec d'autres noms scientifiques, ils adoptent finalement la version hébraïque. Léviathan Melville, clin d'œil à l'auteur de Moby Dick. Un nom parfait pour une créature qui n'était rien de moins qu'un mythe vivant. À première vue, Léviathan ressemblait à un cachalot moderne, un corps massif, une tête immense, un front tronqué. Mais il y avait une différence fatale, ses dents. 40 colossales, certaines longues de 36-500 mètres et aussi épaisses qu'un poignet humain. Pas de fanon pour filtrer le plancton, mais de véritables poignards d'ivoire, capables de trancher, broyer et lacérer. Sa mâchoire fonctionnait comme une cisaille géante. Chaque morsure n'était pas un geste de chasse, c'était une sentence. Les fossiles montrent des marques d'usure sur les dents, preuve que Léviathan broyait la chair avec une précision redoutable. Mais ce monstre n'était pas seulement un assassin de muscles. Il possédait un cerveau de prédateur et un sonar naturel. Dans sa tête se trouvait une cavité remplie d'huiles acoustiques, lui permettant de localiser ses proies dans l'obscurité, de juger leur taille, leur distance, leur vitesse. Certains chercheurs pensent même qu'il utilisait sa tête comme une arme, un impact capable de assommer ou de désorienter ses victimes avant de les déchirer. Solitaires ou en meute, les Léviathans pouvaient coordonner leurs attaques, avançant silencieusement dans les eaux troubles du Miocène, un balai mortel de géants sous-marins. Mais Léviathan n'était pas le seul roi de ces océans. Le mégalodon, le plus grand requin de tous les temps, partageait son territoire. 2 prédateurs, 2 titans, chassant les mêmes proies, baleines à fanon, dauphins géants, phoques. La rencontre de ces monstres devait être explosive. Aucun fossile ne prouve de combat direct, mais il est probable que leurs chemins se soient croisés, dans des face-à-face silencieux, chaque géant évaluant le risque avec intelligence et prudence. Et pourtant, aucun règne ne dure éternellement. À la fin du Miocène, le monde change. Les océans se refroidissent, les niveaux marins baissent, les grandes baleines deviennent plus imposantes et difficiles à chasser. Les proies se raréfient, le climat se transforme, de nouveaux prédateurs apparaissent. Léviathan ne disparaît pas dans un duel glorieux contre le mégalodon. Il s'éteint lentement, victime d'un monde qui n'était plus fait pour lui. La force brute ne suffit pas face à l'évolution. Aujourd'hui, quand un cachalot perce la surface, quand une nageoire fend l'eau au loin, souvenez-vous de Léviathan. Le tueur de baleines, le prédateur colossal qui régna sur les abîmes avant que les mers ne changent. Il nous rappelle une vérité simple. Dans la nature, la domination est éphémère. La survie appartient à ceux qui s'adaptent, pas à ceux qui écrasent. La prochaine fois que vous regarderez l'océan s'étendre à l'infini, pensez à ce géant oublié, à ce prince sombre du Miocène, et laissez votre imagination plonger dans les profondeurs de l'ère des monstres marins.